Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Kule nyanga kaloku besithetha ngokubaluleka kokuthobela ilizwi likaYehova. Baluleka kokuthobela yonke into ethethwa nguYehova ukuthi siyenze. Kubalulekile obedience ke lelo ngelikaTshutshe. uDaniel phayana kwathiwa nje nethiwa kuthiwe njena makungathandazwa abantu mabambe boguqa phayana kwelaa thole. Wathi yena nze hamba ndiyothandaza uYehova, wathobela uYehova, wakhetha uyokuthobela uYehova, wavula emacango iifestire zakhe phaa wathandaza, wazothandazela loo nto ke. Wakhetha ukumamela nokwenza into ethethwa nguYehova kwiBhayibhile. Athi bemthatha bemphosa kumhathi wengonya. Iingonyama zange zimtye. Iingonyama zatyaba abantu abebemphosela uDaniel. NdakaThixo, you are always protected uma wenza the right thing naxa simamele uYehova. Iingonyama zatyaba abantu ababephose uDaniel kumhathi wengonya. Wahlala nezaa ngonyama phaya ubusuku bonke, zange zimenze nto. Umntu ongazange alale yilaa nkosi. Inkosi yena zange ilale, the king zange ilale. Daniel wasihlalela lapha. Masithobeleni ilizwi likaThixo, masikhuthazaneni ukumamela, senze into ethethwa lilizwi. Uthi uLuke, sinezi scripture esinaso apha esikuLuke 6, uLuka 6. Uthi uYesu phayana, yini na ke ukuba nindibize ngokuthi Nkosi, Nkosi. Luke 6 verse 46. Nibe ningazenzi izinto endizithethayo. Uthi sithanda kube sithi Nkosi, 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 kanti izinto azithethayo sizenzi. Utsho njalo Yesu. Masikhuthazaneni, senze izinto ezithethwa yiBhayibhile. Uthi kuverse 47, uthi wonke ke umuntu oza kum aweve amazwi am awenze. Ndolibonisa lo ofana naye. Verse 48, uthi ufana nomntu owakha indlu yakhe, wemba wanqoka isiseko, wasibeka phezu kolwala. Wathi kwakubakho umkhukhula, wagaleleka kuloo ndlu, umlambo awabanako ukuyishukumisa ukuba ibisekwe phezu kolwala. 49, uthi kodwa lo uwevileyo akawenza, waweva amazwi, wawamemoriza, wawathetha nje kuphela, akawenza. Uthi lo mntu lo ufana nomntu owakhe indlu phezu komhlaba, kungekho siseko, wagaleleka kuyo umlambo yawa akwa oko. Wathi ukuwa kwa oko kwalundlu kwakukhulu kakhulu. Esi scripture sifana noMatthew 7, siyamkhumbula verse 24. Lowa from verse 24 to 27. Lowa uthi siyifunde singamane siyikhombe. Usiyifunde ukumane singane siyifunde iBhayibhile. Sibe nalo ixesha, sizinike ixesha futhi masiyiqhele lo. Uthi lo mntu uMatthew 7 verse 24 to 27 ifana naleya nefana, ziyafana. Uthi wonke umuntu osuba ngoko eweva amazwi am, uthi uYesu awenze, ndomfanisa nendoda eyingqondi. Athi uzokufanisa nomntu onengqondo, apha ingqondo yakho. Uthi yona yayakhela elulwaleni indlu yakhe. Uthi yehla imvula, yeza imilambo, yavuthuza imimoya, yagaleleka kuloo ndlu ayawa kuwo ngoba isikelelwe elulwalweni. Verse 26, uthi nomntu wonke owavayo ke la mazwi angawenzi. Uthi ufaniswa nendoda esisiyala, yona yakhela entlabathini indlu yayo. Uthi yehla imvula, yeza imilambo, yavuthuza imimoya, yabetha kuloo ndlu yawa ke, yayenza iSunday school.
esi scripture esithi nje masenze nje masiwenze amazwi kaYesu. Singonele njena every Sunday siye ecaweni siyalizwa ilizwi, siyaliva siyalithanda kunjalo nje. Siyalithanda. We thank God ukuba silithanda ngoba abanye abaliva, abanye abalithandi. Uthi ke ngoku ke xa silenza usithatha njengengqondo, xa singalenzi siyatha, utsho njalo uYesu Kristu. Masingavumi ke ukuthi singayenzi into Yesu ayithethayo ukuthi senze le nto futhi azayifaka entliziyweni, ngoba into athi yenze uzayifaka phaa entliziyweni yakho. Asive ukuba uthini, usifundisa uthini na uJames 1 naye ukubaluleka kokuthobela ilizwi likaYehova, futhi kubalulekile obedience. Uthi kuverse 22 uYakobi ngesiXhosa ke kaYakobi 1, James 1 verse 22 namashumi amabini anesibini. Uthi musani ukuzikhohlisa ngokuliphulaphula nje qha ilizwi kaThixo. Uthi singazikhohlisi, simane seliphulaphula ilizwi kaThixo. Uthi endaweni yaloo nto nina yenzani oko likuthethayo. Njalo uthi masenze le ethethwa lilizwi, singaneli nje ngokuliphulaphula. Verse 23 uthi lowo uliphulaphula nje kuphela elo lizwi angenzi nto ngalo ufana nomntu ozijonga esipilini abubone ubuso bakhe. Verse 24 lo mntu uzithi rhwaqo nje ahambe aze kwangoko azilibale ukuba unjani nobuso bakhe. Khona lo ukuthi uzijonge esipilini uje uzilibale ukuthi ubuso bakho bunjani, utsho njalo. Uthi xa singalenzi ilizwi sifana nomntu ojonge esipilini athi awugqiba azilibale nokuthi unjani nebusweni. Uthi siyazikhohlisa xa singalenzi, utsho njalo u-Apostle James. Asikhuthazeke esizameni ukuthi simamele ilizwi. Verse 25 uthi kodwa lo mntu uthi awucoselele ukugcina umthetho wosinika inkululeko, lo uthe rhoko ukuhamba ngawo engaphulaphuli nje aze azilibale lowo wosikelelwa. Uthi xa ke ngokusilenza ilizwi sizawufumana ntoni? Inkululeko. Ulamabondages, ngamabondages ezijongene nawo. Xa si-obedient to God's word sizawufumana iliberty. Itsho u-Apostle James, utsho njalo. Uthi sizawufumana i-liberation, sizawukhululwa kwi-gossip, sizawukhululwa kwi-unforgiveness, singaxolela abantu, sibe nalaa nto yozonda abantu, izondo, uyinzondo, i-anger, umsindo lowo ongakhontroleki. Uthi xa si-obedient siwenza ilizwi likaThixo, silimamela, siyenze yonke into ethethayo, sizawukhululeka kuloo makhonkco, sizawukhululeka nakwi-rebellion, ukuthi njena sibe rebellious, singamameli ilizwi likaThixo, sikhonze izithixo esithi yena masikhonze yena. Uthi sizawukhululeka, sizawuhamba siyokhonza yena uThixo. Uthi uzosikhulula nakwimahlazo, nakwi-guilt, nakwi-shame. Uzawusikhulula kumakhamandela okutya, zonke izinto esizaziyo besithi sawuzitya ezikrakrayo ziye entloko zisigulise, nee-drugs. Uthi uThixo uzosikhulula xa sisenzani? When we are obedient, senze ilizwi lakuthi masilenze. Must be obedient enough to do it. Uthi masilenze ilizwi, sizoba njani? Sizokhululeka kumakhonkco end times, kuma-bondages, ngama-bondages from the pit of hell. Uthi lowo wosikelelwa,
blessing, sizawufumana i-blessing ngokwenza ilizwi likaThixo. Osukelelwa nguThixo ngokwenza njalo. Uthi asizukhululeka kuphela, uthi sizawufumana neentsikelelo. Iintsikelelo sizazifumana ngantoni? Ngentobeko, ngo-obedience. I-obedience yethu will bring what? The blessings of God. Sizawufumana iintsikelelo, uzosikelela uThixo xa sisenza ilizwi lakhe. Xa si-obedient to yonke into ayithethayo, uzawusisikelela. Aza yonke le nto esiyicelayo uzawuyenza. Izibopho uzosikhulula kuzo xa senzani? Xa sisenza ilizwi lakhe. Incwadi kaApostle James uthi masucoselele kunjalo nje, uthi usinika inkululeko. Uthi kuvesi 25, kodwa lo mntu uthi awucoselele ukugcina umthetho, gcina umthetho, be-obedient, osinika inkululeko. Lo uthe rhoqo ukuhamba ngawo, ahambe ngawo, engaphulaphuli nje, angahambe ngawo aze alibale, lowo wosikelelwa nguThixo ukwenza njalo. Asikhululeke, asikhuthazaneni kwi-obedience. I-obedience is very important. uYesu uyikhombile, usikhombile. Watsho wathi nje nathethani nge-obedience kwi-end times. Kwi-end times uyasixelela, uyasivula amehlo. Nathi nje namawavuleka amehlo wethu neengqondo zethu, sibe sisenze njani? Sifundiseke, sithobeke, sibe nentobeko, siyimamele, siyithobele imithetho yakhe mininzi, siyenze. Singafaniswa nomntu ozozijonga esipilini athi awugqiba zilibale nokuthi silibale noba besinjani. Uthi singasikhohlisi, uthi siyasikhohlisa. So masingakhohlisani, sithi hayi enough ukuya ecaweni. Wasinjeni ecaweni kwasisiya, asazi into ukuthi siyomamela ilizwi, silenze, sizawukhululeka. Yazijika iimpilo zethu zizajika. Sizawukhululwa kwe-lies, ukuthetha izinto ezikude nathi, nokuzonda abantu, nokuthanda ilizwe. Uzosikhulula. Ngoba ngantoni? Xa senza into ayifunayo, xa silenze ilizwi lakhe. Oh, hallelujah. Well done, God. God bless you. Jesus cares for you. Eli lizwi ndalazi into ukuthi nje nalize emntwini. Alibuyeli kuye lingawenzanga umsebenzi wakhe. Ilizwi lakhe. Ungulizwi kaloku Yesu. That is why xa elithumela uyayazi uba likhona umntu olizamthatsha. End times, kwi-end times maselilumkeleni ilizwi, maselixabiseni, we must value the word of God. Silixabise.